petite histoire de la comédie musicale américaine. Quand le cinéma devient parlant, l'industrie hollywoodienne chercha ce qui pourrait nourrir de nouveaux scénarios. Le musical, qui existait déjà à la scène et en particulier à Broadway, s'offrait un matériau idéal. Prenant forme sur grand écran au cours des années 1930, il devient l'un des genres hollywoodiens les plus complexes, mariant théâtre, peinture, opéra, ballet et music-hall. Après plusieurs années de tentatives de cinéma sonore et parlant synchrone, souvent au point mais cantonnée à des courts-métrages, la sortie commerciale du long-métrage d'Alan Crosland, le chanteur de jazz, le 6 octobre 1927, ouvre Hollywood à une nouvelle ère. Dans ce film, qui comporte encore des intertitres de cinéma muet et moins de 300 mots de dialogue audibles, Jolson interprète 6 chansons. Blue sky, smiling at me, nothing but blue sky do I see. Oh, toto, bluebird, singing a song, nothing but little bluebird all day long. I never saw the sun shining so bright, never saw things going so right. Noticing the days hurrying by, when you're in love, oh, don't they fly? Blue days, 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 all of them gone. Nothing but blue skies from now on. You like that, Mama? Yes. I'm glad of it. I'd rather please you than anybody I know of. Oh, darling, will you give me something? What? You'll never guess. Dans Prologue, un metteur en scène de music-hall, interprété par James Cagney, répond à la concurrence du cinéma parlant par de spectaculaires prologues dansés, occasion pour Busby Berkeley d'orchestrer des foules de danseuses dans des décors gigantesques et d'élargir les limites de la scène, transcendées par les mouvements et les angles de caméra. Un Berkeley devient alors synonyme de plan en plongée zénitale, ainsi que par le montage. Qu'elles représentent des manœuvres militaires, des efflorescences ou des figures géométriques, les chorégraphies de Berkeley, qui réglera plusieurs ballets aquatiques des musicals avec la nageuse Esther Williams, objectivent les corps et tendent vers l'abstraction. Trois personnalités marquent l'histoire du musical dans les années 1930. Busby Berkeley, d'une part, Fred Astaire et Ginger Rogers, d'autre part. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark
look up above, the sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain, I've a smile on my face. I'll walk down the lane with a happy refrain, just singing, singing in the rain. Confirmant la tendance du musical à la superproduction depuis le milieu des années 1950, West Side Story, porté par la musique saisissante de Leonard Bernstein et par une distribution jeune et dynamique, garde le meilleur de l'opéra moderne et populaire dont il est adapté et accomplit enfin pleinement le vieux rêve de numéros chantés et dansés, totalement intégrés à la dramaturgie du film. Shoot, man, go! Hey, yeah. Shit.